Cov no yog ntoo seb tab tom txi txiv txiv na. Cov ntoo seb no tuaj rau tom hav zoov ntau xwb. Qhov no yog lawv rho los cog los yog lawv yuav yub los cog xwb na. Cov ntoo seb no cog ciaj tsis yooj yim na. Yog leej twg muaj ib thaj ntau txog txhiab tsob ces kuj yuav ua rau tau nyiaj thiab. Cov ntoo seb no luaj nkaus tsob no siab li no, qhov no kav tias siab 5 mev lawm na. 5 mev lawm tab sis yeej tseem muaj ua kaj yuav tuag tau thiab cov ntoo seb no. Thiab tsis tas li los muaj kab no na, lub caij no mus ces kab pib nteg qe rau lawm, ces lub caij uas 10 hli 11 hlis ces kab pib noj nplooj na. Kab pib noj nplooj ces ua rau tuag tsis tshua ciaj. Luaj nkaus tsob no lawm tseem tuag qees na, tseem ib co loj dua tsob no, ib co ces twb luaj cav cos li Hmoob hais lawm tseem tuag qees. Qhov cog nyuaj nyuaj ces yog nyuaj tib qho hais tias tuag tuag li ntawd xwb. Tab tom txi txiv txiv na tsob no na. Cov txiv ces zoo li lub nej pom ntawm no na. Nws zoo li no ces nws cia li ua ob sab lawm xwb. Ces nws tawg ua ob sab ces lub noob hauv mas daum ntaig ob txoj sab lawm. Ces nws qoos ciaj ua noob na. Tiam sis thaum no ces tseem ntsuab thiab tsis tau tawg na. Thaum ib ob hnub nws qhuav ces nws yuav tawg xeeb yam lub nej pom ntawm no. Ib yam lub nej pom no na. Thaum nws xeev ces nws yuav poob cov noob tawm los. Cov ntoo no yog ib co ntoo muaj nqis thiab cog nyuaj na. Kuj muaj ob peb thwb thiab, tiam sis cov nplooj ib thwb mas cov nplooj loj zog, thwb cov nplooj me raws li qhov kuv pom xwb. Tsob no nyob rau hauv nroog no lawv cog tau tib tsob no nyob rau hauv yim neeg no xwb na. Lam muab thaij tso rau no rau peb tau saib, thiab tso rau no tus tsis tau paub los kom paub hais tias ntoo seb los yog maib kej xab nam zoo li no. Ib txhia lawv hu ua ntoo nyiaj no xwb rau qhov zoo zoo li. Kuv kuj tsis paub tias lawv coj mus ua dab tsi ntau thiab yom, tab sis raws li kuv pom thiab neeg txawv teb chaws lawv qhia mas lawv coj mus ua nab hom na, tshuaj tsw qab los yog ua nab hom, rau qhov lawv mus ntov tom hav zoov cov loj loj tsheej ib puag ob puag mas lawv tws kiag hauv yog rog rog dub nciab ces lawv muab ib ntshis coj los txhuam ntais hlawv kiag xwb ces nco pa lug ua rau tsw qab tas zog na. Koj nyob rau ib lub tsev koj hlawv kiag ib daig xwb ces lub tsev ntawd yeej tsw qab thoob plaws li lawm. Lam muab thaij rau peb sawv daws tau paub, cov paub los kuj kav liam thiab yom, tab sis cov tsis tau paub ces kom pom thiab paub hais tias tsob maib kej los yog tsob ntoo seb los yog ntoo nyiaj zoo li no, cov nplooj xim xim me me li no, txi txiv ne ho txi li no yom. Tus xim ntoo ces yog xim ntoo dub daj, tej tsob nws kuj txaij li lub tsho thab ham thiab na, nyob raws thaj chaw xwb. Lam muab thaij no rau peb sawv daws tau saib xwb na.